Hanner dwi a dwi'n dod o Llanelli. So, yn y coleg nes I addysg gynradd ac o'n I 'di stryglo erbyn y diwedd, felly penderfynais I cymryd blwyddyn allan ar ôl coleg. Felly nes I blwyddyn gap gyda Undeb Cymru ac o'n i'n gweithio fel rhan o tîm lan fan hyn yn yr ardal Arfon yn gweithio gyda gleisi lleol, jyst yn arfogi nhw ac yn helpu nhw gyda'i gwaith plant, gweithio ieuenctid, gwasanaethau, popeth. Wedyn ar ôl y blwyddyn yna, es I nôl gatre I weithio jyst poeso mewn I diw I gweld lle oedd eisiau fi fod. Felly nes I weithio mewn ysgol gynradd yn y Mumbold, ysgol Gymraeg, so dyna be dwi wedi bod yn gwneud dros y 2 flynedd diwetha. So mae hynna'n anodd. Byddwn i'n dweud te, ond dwi newydd dechrau yfed coffi, so sa'n gwybod. Cwestiwn da. Wel, I guess bydd yr ateb syml achos dwi eisiau pobl dod yn nabod Iesu. Dwi'n gwybod y gwahaniaeth mae Iesu wedi gwneud yn fy mywyd I, a dwi eisiau pawb I profi'r bywyd llawn mae Duw yn addo I nhw os maen nhw'n troi ato fe. Felly dyna pam dwi'n gwneud interniaeth mewn capel yn 2021 ac jyst I cael y fraint o bod rhan o'r eglwys yng Nghymru ac rhan o'r gwaith mae Duw yn gwneud yn barod. So, gatre, ni'n byw literally o fewn 5 munud o Indian, so bydde hwn yn go-to. Ac fy mod I wedi bod I India, dwi'n eitha syml, a byddwn ni'n mynd am chicken tikka, rice, garlic naan. Hwn yn go-to. So fel teulu ni wedi bod yn mynd trwy'r salmau, a dwi wedi cael llaeth masif achos mae salmau mor raw a real. Mae ddim yn dweud bod bywyd yn mynd I fod yn rhoedd trwy'r amser, mae'n mynd trwy'r ups a downs o fywyd, a mae'n rili perthnasol I bob adeg o fywyd. Ac wrth meddwl am hyn, mae un adnod sydd wedi sefyll allan I fi dros yr blwyddyn neu hanner diwetha ydy Salm 62, adnod 2, sy'n dweud, fe ydy'r graig lle dwi'n ddiogel, lle I mi gysgodi sy'n hollol saff. Achos mae jyst yn atgoffa ni gyda Iesu, dyn ni'n hollol saff. Fe ydy'r graig, a bod pethau gwmpas yn edrych fel maen nhw'n cwmpo I lawr a pethau yn ein bywydau ni, ni'n gwybod bod Duw yn cadarn a ni'n wastad yn gallu mynd ato fe. Ar y funud, mae cyfres ar Netflix o'r enw Heartland. Nawr, bear with, mae'n cyfres sydd wedi cael ei gosod yn Canada mewn ranch. So mae stori yn dilyn y pobl sy'n byw ar y ranch gyda'r ceffylau, a mae'n just good, easy watch, a ti'n gallu colli dy hun yn y stori. Ond mae 15 cyfres, a dwi dim ond ar fel 6, so a lot to catch up on. So, dwi'n eitha newydd I ymwneud Cymraeg achos es I troi capel Saesneg, so eitha newydd, ond mae un dwi wir yn hoffi ydy Arglwydd Dyma Fi, achos mae'n dweud yno fe, mi glywaf dyna'r laeth yn galw arna fi I ddod a golchi meiau yn afon Calvary. A mae'n jyst atgoffa ni o'r iechydwriaeth sydd arno ni trwy Iesu Grist, a jyst I galwad I ddod ato fe a beth mae'n gallu gwneud os y'n ni'n ateb y galwad yna.